Ji ber bilindbûna buhayê dolarî beramber dînara Iraqî aloziya aborî dirust bûye û bi taybet di nav bazarî de. Lewran bilindbûna buhayê dolarî kartêkirin li kelûpelên xwarinê û navmalê jî kiriye. Penîrê vêrê ne giran nebûye, qeymaxe giran nebûye, sertîke bes bi ew tiştê meselen mieleb aniyê wekî bi dolarî bî teb'an dê biçe kêfar bes me ew nîn hemî xwemalî ye. Pare Meksiko pare ev gavê ya Kurdî ye ya me wekî te îşaret bide ev Amerîkî ye. Mesela dolar 122 bû mubaşir pişta 140 gelek e gelek tesîr e. Mesela hezarek bî du bî mişkîle nîne bes ne 20,000. 20,000 biçine ser weraqê tesîrek gelek û gelek. Nexasim nûker da mûcet kêm in, şûl bi xwe kêm e. Dolar jî giran bî tesîreka geleka mezin e. Nexasim bazarî de hema nîne bazar. Gelek zayıf e gelek nexasim kandanê nûker da. رامای ها 5 دلار به ها 5 دلار هي 10 دلار كهرب روسي مثلا هي 4 دلار بولوني هي انواع هي يعني هر في سعر نتدخل بلند بيتن بس شو كورتي كرن بري دو سال وصا يعني كورتي يا شولي يا في حصاره وفي اقتصاديه اللي هم يوكري. Lejna dîvçûna bazarî li Qayimqamiya Qeza Duhokê her digel bilindbûna buhayê dolarî tîmên xwe mukomtir û belave kirin. Di nav bazarî de da ku bilindbûna buhayê kelûpelan bi rêjeyeka berçav nebîte egerê bêzariya welatiyan. Serokê Lejna dîvçûna bazarî li Qayimqamiya Qeza Duhokê jî diyar kir. Ji ber nepêgîriya çendîn firoşyaran bi buhayan ve şayne siza bidin. قب ناهیلین کو چتش زیده ببیتین الا او تشتکشنی که گاوه بیت کرین مارکت شعدگی بکرید آن شی کمپانیه که بینید و گاوه دل دیف دلار روزانه اتفروتن اما او کیوا خول داد بجید با سعر دلار یا بیا 145 او نین اموی قبیل ناگه ما چهار جهت سزا داین کوج مگه پاره او جی بگیری پنده نکر بو دلار کیوا خوب بخو حساب کر بو 145 147 کیوا خوب بخو لدت و زیدت کتن ام ویش کسی قبیل ناکین ام هیویت کین خلق پیگیری پیپ کرد. بو دمکیه بهای دلاری لهمبر دینار عراقی بلند بوم بخو و گرتیو بو و چندیجی زوربه از سکترین کاری کار به دلاری دیکن جبر هندیجی بوهین کلوپلان بلند بوینه لوران هر دست پیک داکو بازار بهت کنترل کردن جروی گران بو نیوه بردام لجنا دیوچونا بازاری دناف جهن فروتنا کلوپلان دا دیگر هند لی دیار نینه حتی کنگی دی روشا دراوی به وی شیوی مینید جد هوک بو بادینان هاتی سامی.